Kedamtang Matijong niphai pho arni anerlo porphai 12 apor pen Langhin constituency keparlo Langhin Adarsha mate Poisa Ingti arong pathu aklam along ingdeng throk KARAA amahang kethek arni mesen pen katalon pon. Bangso amei along alohi sarpo aman apeng pen Karbi Recho Ramsing Ronghang chetongdun. Lapen phapangjang alohi Karbi Anglong Autonomous Council EM Bilimohon Khaklari, Advocate Dhonison Lekthe, KARAA kongchunbang Dhonsing Ronghang, West Karbi Anglong KARAA maiphu Dhonsing Teron, West Karbi Anglong KARAA kongchunbang Bidasing Terang, Langhin Moja Mojadar Dilip Terang, Langhin VDC Chairman Birsing Timung, anparta penang an manpeng kedo atum chetongdun pen ardi pidun. Pini bangso amei along Langhin VDC Chairman Birsing Timung ahin pen rong rup kepachingthur pon nangji lapen koposon keklem kedam pensi rong rup kemesen lapen keklar borji ma pu heihui alamthe jai pon. Bangso amei along Karbi customary law along pen kopi kosonsi kangsai pon nangji ma lapen koposon komatmatsi rong rup along setame bisar kindar arpu kedo ma pu heihui Advocate Dhonsing Lekthe pen than pajirmi pon. Rong rup arlo rong asar ahem arong tin aphan setame prapjin pen KAAC ahin pen bisar kindar ahem kipi kepajir ponji aphan derdelo. Lapente Poisa Ingti arong ahavar aphan than theli mate rong kerkakli adim aklong mate ahem setame prapjin pen pi pajir ponpo puta KAAC EM Bilimohon Khaklari pen than pachini pon. Ladak ke nelitum la Langhin a constituency pensi angkangpi pensi kasemarlo a meeting abangke. La amei abangke. Lasi 81 village do. A village abangke. 81 village. Lasi 81 village angbong pen komane arong, erong rongni dak nangdunde dokok tha. Lasi non kedotang an abangke dolap pusi neli theklonglo pen adak aphai do, nelitum la aphai ke-en do. Aphai no. So aputhak abang virdet nap pu kamathasi Karbi Anglong Rong Asar Amei abang 2015 aningkan seng ponlo. Laso seng pondet pensi Karbi Anglong abangke ahavar ahavar thepik. Lasi Central Committee pen ke angton pen amat abangke dam var ta un-e, lapen pangrum ta un-e. Lasi constituency si nelitum abangke havar amei seng ponlo. Asonthotsi Langhin along ta 2017 aningkan seng ponlo. La pini aningkan throk plengsi pini arni abangke Langhin constituency kena amei pen ladak abangke Langhin, Kara Langhin ahavar amei nang kethek arni pon. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live.